So hello everyone, welcome back to my YouTube channel Arunmor Family. So donmar atum, pini paklang pu abangke di nanglitum kadokave sitame la nephi kelang pen nami chini thaipo. Konat ma putangte Diphu hala ke Kachai Stadium lo mati di la flyover non semar bomlo. Semar bomlo amar ta ketang pulote don atum, amatsi neli ta pini ke nangkelang jo de, mane di dak mane a-view langmepik an anparta jo light side sitame fitting laplo, lasi neli sitame dak nangkelanglo, lasi nanglitum aphan sitame neli sitame nangpaklang ponpo pu la di, lasi nanglitum kadokave sitame a-video abang kecheng ke jo nanglangdun noi lapen channel sitame subscribe kelang te kadokave sitame subscribe noi de, lapen neli video kebonai along neli sitame arjuding pik an athe pi pon ma putangte neli phone hedi heno mane heno rem hedi. A-phone ta cheheng pikpik ya video semar ta amar de camera ta klaro-e ma hedi, lasi neli non angton pen nangpaklang pon, nanglitum kadokave sitame kecheng ke jo nanglangdun de ho. So donmar atum, lapu abangke Rongnihang lo mati di, anparta labangke non flyover semar bom ketang pulo jo, light side sitame fitting etlo sitame plaster abangke kori relang hedi sitame arlong sangti abangke thok bomlo ketang pu, labangke Kachai Stadium lo mati di, neli ho pan dam pen sitame nangpaklang lo de. Nanglitum a-video abang kecheng ke jo nanglangdun de kadokave sitame jo. Non color kepi loklo, color mate saini hedi jo. Ajul te langmepik anji light light hedi tanglaplo te jo. Ya, neli ho pan sitame nangpaklang de, kadokave aphan sitame lapu abangke kam klem atum angse lo de. Jo don atum jo langmepik an jo, a-view hedi mepik anji de, neli ho angsong an pen sitame nangpaklangpo. Jo light side fitting thailo. Anparta gari ai sitame damlo. Anparta an ke light hai sitame thailo de. Jo. Hai ke lang-ik jo. Jo. Sitame plaster abang kori relang. Jo. Lang-ik. Jo. Ladak le tanglo te cheprek tak an bo de Diphu apirthe ta hedi. Jo. Angton nangpaklang bo de, ko-ansi ketang ma ko-ansi ketangte ma nanglitum a-video abang le skip kepin pen angton kecheng jo nanglangdun noi jo. Dak kam keklem ke Karbi atum ave de, sok kengsang aso atum angse athe lahai akam ke penang penang Karbi atum ke kethekdun, thekdun de ta thai mati di, amatsi bang kengsang atumsi keklem hai ke mane company pen binang mati di, amat labour sebar sitame Karbi atum dun dak me bom. Jo, lang-ik. Wow, keme thek. Kelanglo de, kelanglo. Jo. Vet te nangkelang de hedi, di si bang ya. Oh. Punathu abangke plaster kori pu bon jo, lahai thok bomlo mati di, punathu abangke kori relang jo. Aphrang ke ladak ta school hem do mati di, laso school tame pri thailo jo. Lang-ik don atum jo, phere meme de, wow. Don atum lang-ik, keme thek a-view thek ke. Abangke pini bonai bom ni. Plaster mari roklo de, punathu abangke jo, plaster mari roklo, ekdom anghui tok pong sale jo. Flyover angsong lo de don atum la jo. Non roller pakoi bomlo jo. Ketang ko, ketang ko, hala ke Kachai Stadium lo de, Kachai Stadium lo ke jo. Kam keklem lo ko. Rongnihang pen hadak bus stand ano lake direct. Bus stand mate bus stand hadak ano, so flyover ke di. Chedun thorlo jo. Pu abangke roller abang epanai dun bok jo. O pu atum an thok pon bomlo. Anparta la Congress atum office lo mati di jo. Ere meme de kangtui do ke. Jo, ne pu pensi kevanglo, non neli o an sitame nangpaklang dam bo de ho. Lasi a-video abang kecheng pen kejut lang konat ma, konat adim ma putangte mo nanglitum chinine det hai mati di, lake along kaprek kalilo, Diphu lo non flyover semar bom mati di, lasi ketang pu flyover abang non ke. So don atum, lapu abangke Amlapatty kedam atovar lo mati di, Amlapatty kedam a-road lo de lapu ke jo. Jo, Amlapatty kedam a-road lo, anke ne non flyover angsong si dolo jo ne. Pura angsong nang aluk trak lo mane nangkelang hedi, ko-ansi tang ma tangte ma hedi, tang ketang. Kai kai lo de, tang ko dokdok lo, cheladun longpo kadokave sitame hedi. Jo. Pu abangke stadium lo. Anparta. O lake Diphu Cancer Hospital lo jo de don atum jo lake. Cancer Hospital sitame ketang ko dokdok lo, tang ko mane 90% apharman an ba ketang eru bon. La sitame hedi. Lasi choro nangji labangso atovar a-flyover kevan abangke anke ilitum Karbi Anglong a-CM Tuliram Ronghang aphan sitame lapen Himanta Biswa Sarma aphan sitame choro nangji. Lapuson lahai keklem abang hedi choro dun nangji. Jo. Angsong pen a-view lo de lake jo. Neli camera me jo-edet, masi klaro-edet haipo jo, light side sitame fitting. Tovar nangpaklangpo aphansi neli ladak an kevanglo de, lasi nanglitum sitame Kadokave sitame neli video kelang atum an sitame kachinghon pen ne channel sitame nang subscribe kangtha lapen ne Facebook page sitame nang follow tha dei, ne Facebook page sitame do lasi. So donmar atum dak abangke Semson Sing Ingti apart lo ya, lake NSR hostel mate dei, anparta la Semson Sing Ingti apart sitame palangmepik an dei kasemar dei. Langmepik an jo la ne flyover angsong pen pini a video kasemar lo dei, lake flyover angsong si dolo ne. Dak angsong pen a view lo ya, lang-iktha don atum, langmepik an dei. Angsong pen a view lo lake, angsong pen a view lo dei ha. Yo. Nanglitum kadokave sitame nangjui tame, dak Semson Sing Ingti apart along sitame tangthai an lo yo ho, langmepik an lo yo. Aphrang ke dak ke thangta ave mate dei, keter so dak li adim na he. Non abangke ekdom palangmepik an lo yo. Puta kasemar lo lo dei, puta ketangpo, gari sitame cheleng pot. Mane ili ke helat longle dei, la kam keklem atum haihui abangke chelat longlo yo. Neli ho pu pensi vanglo yo dei, helopik an lo ne vang dei. Yo. Labang ladak angsong pen a view nangpaklang aphansi neli kevanglo yo don atum yo. Nangtum lang-iktha yo. Oh, lake Semson Sing Ingti lo ke dei yo. Lake Semson Sing Ingti lo, anpar lake apart lo mate a memorial lo dei yo. Lang sitame kelangme, ho lake chini lake kadokave sitame cancer hospital lo yo. Oh, donmar atum langmepik an mane dei, neli non flyover angsong si dolo mate dei, mane anu anu lang thekdun longle dei, photo chothai thai, mane photo post post amatsi neli tame pini abang langdam nanglang lo, ko-ansi ketang lo ya dei, anpar dei neli non dak angsong si dolo yo. Light haihui tame fitting lap lo, anpar dei lake chini lo ke dei. Yo. Kelangme the kelang lo angsong pen. Ingring ta meme, tangtui ke dei, akung kelang ke phere meme lang ahe ne ke dei. Donmar atum non e flyover angsong hedi latum pitong ke-et are ne pitong kasemar jin e ya, lason tangkok klin klin. Lason alang he, lang he padamji adim lo bon jo. Oh, lang he padamji adim mane ke-et lok le latum abangke. Karsai Stadium a view nangpaklang ponpo dei ho, lasi kadokave sitame a video abang nanglitum hedi skip ri non, ket tame ke lang thon, ladak flyover ko-an tangno pusi pini ke neli sitame kevanglo lapen nangpaklanglo nangtum aphan sitame hedi. Lapen nangtum kadokave sitame nangjui tame arni kangsam apor ke hedi, vanglong kadokave sitame hedi. Nangjui long, non ke thang lang avelo, nangkejui sitame nangkepilo ajat jelo, silom ke jui longle ajat je mane dei, lasi neli non dak angsong pen nangpaklang pon ikpo dei, yo. Lang-ik ke yo, yo. Oh, lake football practice atum angse lo ya, lake angsong pen a view lo dei, la flyover angsong pen a view lo don atum jo, neli. Non flyover angsong si dolo yo, anpar dei pu abangke plaster kori bomlo yo, plaster semar bomlo yo. Neli pamo pu pensi vanglo, anpar dei pu an dam thailo dei, cho pan neli kedam he. Non ke jui tang ajat lo don atum, nangtum sitame paklanglo ko-ansi tang ma tangte ma, lasi non abangke neli sitame hem si dam dei don atum ho. So donmar atum non abangke neli ho pan sitame paklang dam thailo mate dei, lapen ahor pu amo kecheng pen sitame nangpaklang mate dei, lasi kadokave aphan sitame labangso video nangtum kecheng pen ke-ut nanglang po, choro parpik an lo lapen nanglitum tame kadokave sitame nangjui tame don atum, non ke nangjui longlo mate vang longlo dei ladak hedi. Gari haihui abangke chevan longle, chevan longle, ne abang chinidetlo, ne abang gari chevanve ho, ebeng ansi bikang kok hedi la flyover angsong abangke gari chevanve, lasi nangtum jongsi a video langmesen mate like, comment, share noi lapen un-an ke nanglitum ne channel sitame nang subscribe non tha dei don atum, lapen nang support non tha, neli video kesemar longle sitame arji dingpik an lo, lasi non pen abangke nanglitum aphan continue video nangvanpipo lapen kachinghon pen kadokave sitame ne video along nangkelang atum an ke a channel sitame nang subscribe pi non dei. Tangte donmar atum, pini a video ke la-an lo, lasi kadokave aphan sitame dome thakme, kardom te ho.